Мон... Та реквизит ӧвӧл. Ага, Вьетнамын ӧвӧл, дыр. Гажано эшъёс, не надо мне вот так вот делать. Гажано эшъёс, милям али «Нуназе» подкаст, кызьы кылӥды дыр. Туннэ ми дорын куноын Татьяна Ишматова, со Кун Кенешысь депутат, ялан ужась комиссилэн, ӧрилэн кивалтӥсез. Шонер верай? Шонер. И эшшо Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез, кырӟась. И эшет. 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 Эшты. Анай, кузпал и огшоры Алнашысь ӟеч адями. Тау. Ӟечбур, Татьяна. Тау, Азаматысь ӟеч пияш. В общем, ми озьы пӧрме ни, ӵемысь пумиськиськом Алнашысь адямиосын, со не от меня, шуом, зависит, а озьы пӧрме. Озьы Богдан лэсьтэ, дыр. И нырысь ик мынам верам потэ, сыӵе Удмуртиын, шуом, бадӟым событие, 100 ар, даур тырме Удмурт Элькунлы. И Элькунлы уг. Со 100 ар тырме, кызьы удмурт калык басьтӥз, кунлык басьтӥз, о ведь, пыр басьтэм дырысеныз. Кунлык басьтӥз. И тани мон тодӥсько, тросэз егитъёс, пиналъёс уггес валало солэсь, шуом, значение, не значениезэ, а, ну, масштабзэ. Со али котькуд нунал кылӥське, лыдӟиське, столетие, столетие, столетие шуыса. Вот тӥлесьтыд кылэм потэ вал вераны, мар сётэ со. То есть кыӵе шаг вал. Ну, валаны кулэ, 100 ар талэсь азьло удмуртъёслэн кутскиз именно, шуом, вот государственность, о ведь, кунлык басьтон, со куке уже политический улонын аслэсьтыз улонзэ возьматӥз удмурт калык. Кызьы со азинтоз, шуом, Россиын улыса, кызьы азинтоз аслэсьтыз политический ужзэ, ужпумъёссэ. Калык, конечно, вал, трос дауръёс талэсь азьло удмурт калыкмы вал, о ведь. Но именно соку вераськонъёс вал кызьыгес азинскыны. Луонлык вал бигеръёсын ӵош кариськыса и кылдытыны сыӵе автономиез, башкиро-татарской автономие пырыны удмуртъёслы. Вал нимысьтыз сыӵе луонлык, шуом, Удмурт Элькунэз кылдытытэк, удмурт шаерез кылдытытэк, ӟучъёсын кыльыны, о ведь, и кыӵе ке но область кылдытыны. Но вот ӵапак 102 ар талэсь азьло Елабугаын ортчиз нырысетӥ конференция, кудзэ ортчытӥзы вал Максим Прокопьев, Иосиф Наговицын, отчы пыриськизы вал Трокай Борисов, Константин Яковлев, трос-трос нимъёс, кудъёссэ шумпотыса вераны быгатӥськом ни, шара поттыны али быгатӥськом, о ведь, но соос кема аръёс ӵоже вунэмын вал. И отын кутэмын вал решение, кызьы удмуртъёс азинскыны кулэ. И мон малпасько, туж шонер решение кутэмын вал, удмуртъёслы нимаз кариськоно шуыса. И туж тунсыко докладъёсэз лыдӟиськод ке, отын туж трос сыӵе вераськонъёссы вал: бигеръёсын ӵош кариським ке, милемыз ултӥялозы шуыса. Ӟучъёсын ӵош кариським ке, оло, удмуртъёс ассимиляция улэ сюрозы шуыса, ведь удмуртъёслэн нимаз асьсэлэн кулэ луыны сыӵе территоризы но, шуом, и государственной управленизы. Но соку вал туж бадӟым шуг-секыт герӟаськемын соин, кадръёсмы ӧй вал, адямиос, дышетскем адямиос ӧй вал, кин быгатысал политикаез радъяны. И вот ӵапак соку со югдытӥсьёсмы, вот кудзэ Трокай Борисовез шуиськом, со ӝутэ юанэз: асьмелы дышетоно егитъёсты шуыса. И вот Кузебай Герд одӥгез сыӵе адямиос пӧлы сюре, кудӥз луэ дышетскисьёс пӧлын ини, шуом, ведь Москвае мыныса, Кузонын дышетске, и пӧртэм-пӧртэм удысъёсъя тыршо азинскыны Удмуртиез пӧртэм ӧръёсъя. И вот со именно политический улонэз асьме удмурт шаермылэн, музъеммылэн кутске 102 ар талэсь азьло. Учкы, а Кузебай Гердлэсь, тани, личностьсэ учконо ке, со сыӵе бадӟым, быдӟым адями озьы, а со разносторонний, со отын но, татын но, и кылбура но, этнограф но, и политик. Туала, туннэ вань-а сыӵе адямиос удмуртъёс пӧлын? Вераны быгатом-а кинэ ке? Мон весь паймыса вот соос шоры учкисько, учкиськод, кӧня ар соос улэмын. Вот мыным 40 ведь, со Кузебай Герд 40 аресозь даже ӧз ул. А со мында со лэсьтӥз, со одӥг, кызьы Ева Тулуз шуиз, со адями, кудӥз ужаз со мында, кызьы огназ кӧня дас адями ужа, шуом, со дыре ик. И туннэ нуналлы мон, конечно, туж ушъяса учкисько асьме быгатӥсь, тыршись адямиосмес, но малпасько, вот ваньзэ кызьы дыр ортчемъя валаны луэ дыр. Вот ӵапак али вераны, что соиз-таиз мон ӧй дыртысал, малы ке шуоно, али улон но мукетгес, шӧдӥськом, кызьы со берга, кызьы азинске, кызьы со воштӥське ваньмыз. ваньмыз. И, конечно, тыршисьёсмы трос. Но вот со кыӵе ке но вакыт вал сыӵе, зарни вакыт-а, секыт вакыт-а, куке адямиослэн туж вакчи дыр куспын, улон дыр куспын, туж трос лэсьтэмын. Со Трокай Борисовез но тоже паймыса, вот али выльысь аслым усьтӥсько, мон сое уг тодӥськы вал. Алигес учке вал, Михаил Федотовлэн тоже туж вакчи. Мон быдӟагес, а мар-а вал ни, уже кулӥз ни, а уже быдэс Википедиын со сярысь уже та быдӟа статья. Мон сярысь сомында, но мылыд ке но потӥз, уд быгаты гожтыны. Ну, гожтозы дыр ай, Саша, эн со сярысь эн малпаськы, котькудӥзлэн аслаз сюресэз. Ӟучсэ гинэ мед гожтысал. Ну, кызьы тыршод ини. Ужаны. Туннэ нырысьсэ «Даур ТВ-лэн» студияз, вань-а кыӵе ке веранды, кельше-а ми дорын куноын? Ну, нырысь ик мон туж шумпотӥсько, «Даур ТВ» кылдӥз шуыса, ведь и со паськытатэ аслэсьтыз, шуом, луонлыкъёссэ, эскериськоды асьтэдыз пӧртэм-пӧртэм проектъёсын. Мынам туж тау кареме потэ Богданлы Анфиногеновлы, кудӥзлэн малпанэз, лемлет малпанэз кылдӥз, и со сое быгатӥз, шуом, улонэ пыӵатыны, лемлет малпанэн гинэ ӧз кыль. И сам, да. Со Кузебай Герд кадьгес ик дыр, мыным потэ, одӥг радын, наверно, луыны быгатоз. Мон малпасько, егит адямиосты уг яра озьы ӵошатыны, малы ке шуоно, собере кизили висён медам кутскы, мед тросгес но тросгес тыршоз на, а то али ик верамы ке, со буйгатскоз и шуоз: ну, мон так но Кузебай Герд кыкетӥ или куинетӥ. Веразы вал ни ук Павел Поздеевез, Артём Малыхез ӵошато вал ведь Кузебай Гердэн. Ну, котькудӥз, мынам, знаешь, мар кызьы потэ, вот, кулэ ӧвӧл ӵошатыны. Богдан Анфиногенов со ачиз аслыз ним лэсьтӥз ини, вот со мед луоз Богдан Анфиногенов. Не кыкетӥ, не куинетӥ, а нырысетӥ Богдан, нырысетӥ Саша Бикузин мед луоз. То есть котькудӥзлэн аслаз удысэз, и кулэ ӧвӧл нюръяськыны и конкурировать карыны кинэн ке. Кузебай Гердлэн аслаз вакытэз вал, и отын, жаляса верано, трос нимъёс вань на, кудъёссэ шара но поттэмын ӧвӧл, но соос тоже туж трос лэсьтэмын, но ведь. Вот, и туала вакытэ, вот тӥни та «Даур ТВ»-дылы мон тау карисько, тӥ ӵош кариськыса, кызьы ке но вроде пока пичи кужымен кадь, но сомында лэсьтыны тыршиськоды, адӟисько, амбициосты бадӟымесь, соос одно ик мед быдэсмозы, но со дыре ик именно только умой мылкыдын, ӟеч мылкыдын, удмуртъёсты данъяса, со, конечно, паськыт сюрес луоз. Умой мылкыдын лэсьтӥськись уж, яратонэн, валаса, эсэпсэ валаса, со котьку но умой луэ. И паськыт но кузь сюресэз мед луоз. Тазьы яркыт кызьы медаз пиштыса, медаз гомӟо ведь кошкоз кытчы ке но, а мед со кизили кадь инбамын, кема, кема мед со югдытоз, возьматоз, ворекъялоз. Уг-а поты «Даур ТВ»-лэн эфираз нимысьтыз рубрика усьтыны, кылсярысь, шуом, «Кӧснунал ӝыт Татьяна Ишматоваен». Яке «Вордӥськонэ ӵукна Татьяна Ишматоваен». Сыӵе малпан сярысь, малпанэ но ӧй вал на, уг тодӥськы, кыӵе предложение лэсьтоды. Ӧвӧл, со тӥляд мед луоз, тунсыко вань ке кыӵе ке малпанды. Ну, мыным тунсыко пото тӥляд проектъёсты, соин ик малпасько, тӥ шедьтоды дыр ай эшшо выль но выль кыӵе ке но луонлыкъёс, и нимъёсты но усьтылоды, оло, выльёссэ. Со ведь тоже луонлык, жаляса верано, туж ик паськыт луонлыкъёс ӧвӧл, кытын, шуиськом али, удмурт кылэз кутыны луэ. И соин ик вот тӥни та одӥгез амал егитъёс понна, пиналъёс понна возьматыны удмурт кыллэсь чеберзэ и кулэлыксэ. Вот соин ик таӵе луонлык вань ке, ведущий, нуисьёс луыса, яке геройёсты кыӵе ке но, может быть, пӧртэм передачаосты луэ ведь. Туж-туж, конечно, мон тау карысал, та туж бадӟым уж луысал. Не только вераськон вылын, а именно уже практически ведь бусыын, практически интыын. Алигес ми дорын вал «Юмок» театрысь егитъёс, Даралиен ӵош, ну, Дарали шуиз, пытсаське пе всё «Юмокез», жаль кадь, али гинэ усьтӥськиз ай со, и уже пытса ни. Ну, мынам кӧня ке вож потӥз солы но. Учкисько, а вӧзаз нылъёс, соос егитэсь на, студентъёс, синъёссы ӝуало. И кызьы ке жаль-а, мар-а потэ, соос, ӟигарзы, кынарзы трос уже, а кытчы ке но соосты ведь кисьтоно сое, возьматоно, асьтэды реализоваться кулэ. И малпасько, соосын выль ӵектос тоже лэсьтыны. Соосын, ну, как ведущийёсын ужаны соосын тоже. Ну, тоже умой. И вообще, ну, одӥгез со вал Татарстанысь, одӥгез Пичи Пурга ёросысь. Ну, мыным али ке но паймымон и тунсыко, что мукет улосъёсысь но лыкто, кызьы Шундыкаре, кылсярысь, люкасько же, пӧртэм-пӧртэм интыосысь, и ваньзы удмуртъёс. Ну, нырысь ик отын всё равно тоже котькуд проектын трос потэ ним бордысь, а ведь кин борды лякисько. Вот Даралез мон просто, мон туж яратӥсько со нылашез, и озьы ик туж шумпотӥсько со асьме удмурт калыкмылэн вань шуыса. Но со дыре ик мон уже сямзэ тодӥ, азьло сюлэмме ик чигисько вал. Ну, мон уг ӵошатӥськы, Дарали Лели со, Дарали Лели. Ну, Богдан со Кузебай Герд, ну, тынад мед озьы параллельёсыд луозы, мон понна мон верай ини позициме. И нырысь мон, шуисько, кӧня ке куректӥсько вал, куке Дарали гожтэ, мынам сузэ уг поты, или мыным туж секыт, та проектме ворсасько, номыр уг лэсьты ни шуса. А собере мон валай, и со, наверно, солэн туж зол интыез, со капчиен кутске, капчиен, шуом, вала, солы со тунсыко ӧвӧл ини. Куке кужмысь астэ косӥськод мае ке лэсьтыны, солэн, кызьы, азинлыкез уг луы ведь, берыктэз ӧвӧл. А татын тӥни со нылашъёсты ӝуатӥз, синъёссы ӝуало, соос всё равно узыше ни сыӵе адямиос, тынад но мылкыдыд кылдӥз ведь соослы мар ке выльзэ сётыны. А Даралилэн выль проектъёсыз соослэн выль но выль потозы на. А солэн, кызьы ай со, выжыкылын кадь, ялан берыктӥсь. Озьы, озьы. Озьы, озьы. И туж уникальный адямимы, и, конечно, туж-туж весь малпаськисько, только та Даралилэн мылкыдыз медам пуксьы шуса, но куддыръя творческой адямиослы кулэ, мед пуксёз но, мед со выльысь ӝутскоз но, ведь одӥг кадь со луиз ке, со тоже, кызьы, зыммыны кутске ни. Милям тани татын туж тунсыко вашкала дискъёсмы вань, со Геннадий Коньковлэн, кӧнятӥ арын меда та? Геннадий Бекмановлэн, 90-тӥ аръёс дыр та, озьы-а? Озьы дыр. Татьяна Ишматовалэсь ӧм шедьты, но верам юам потэ. Тӥляд кытын дискъёсты туала? Всё творчествоен уд ни выриське? Кырӟанъёсын. Кырӟанъёсын. Ну, мынам куд-ог вань кырӟанъёсы, кудъёсыз уже кылдэмын, ну, шуом, кӧня, ну, уже, ну, сыӵе уже, шуом, арлыдын, кудаз валасагес лэсьтӥ, мон ведь даже уже ачим крезьгурзэ малпаны кутски кырӟанъёслы, кылбуръёссэ. Вот «Анаелы», например, мон сӥзьыса гожтӥ вал, «Палэзьпу», ну, трос ӧвӧл тазьы, кызьы шуод, основной уж ӧвӧл бере, ведь, Саша, тон валаськод, творческий адями, кырӟан со огшоры гинэ уг вордӥськы. Со всё равно кулэ кыӵе ке но мылкыд луыны. Яратон кыӵе ке но туж бадӟым, яке кыӵе ке но кайгу, кайгырон, шудтэм астэ шӧдӥськод. А мынам али сыӵе улонэ, кытын вань эмоциосы, шуом, туж трос, соос кошко раз калык пӧлын весь, Удмурт Кенешын гинэ но, кӧня ведь милям пӧртэм ченгешонъёс но луыло, ну, керетонъёс уг шу. А яра юан сётэ. И соин ик со отчы но кисьтӥське дыр, куддыръя буша лул но, сюлэм но, и сокем трос кырӟанъёс уг вордӥсько. Ӟигарчи кошке. Юам потэ вал чапак, раз тон адями общественный, публичный, и всё равно трос, шуом, хейтеръёсыд, кин весь тышкаське, вера. Одӥгез соос пӧлысь тон но ведь. Мон тышкаське. Мон, ну, пыкыло куддыръя. Мон гожтӥсько кытчы ке но Фейсбуке, ну, мар шуом, янгыш сярысь, например. Янгыш. Ну, вал, соиз туж умой проектэд, мыным яра со. Тоже сейчас верал на, кызьы со мон вылэ ик усиз уж, со тупатон уже за. А со котьку инициатива наказуема, шуо. Кызьы, шуом, астэ утёно вот сыӵе урод кылъёслэсь, урод кыл верасез туж трос али, тем более интернетын. Мыным тани куд-ог адями гожтоз ке кык-куинь нуналаз. Мон одӥгез, ладно, гожтоз, малпало, случайность, а кыкез-куинез ке гожтэ, может, мон на самом деле сыӵе алама адями, мар ке дауртӥ шуса, мон, наверно, ну, бӧрдыны уг бӧрды но, но мылкыд куашкалоз. Ну, троссэ, конечно, куке адямиосыз тодӥськод ини, кин гожтэ, тон адямиез тодӥськод ке. Да. И куддыръя валаськод кыӵегес интерпретация, но ведь кытын ке, может быть, вӧсь карытэк, но просто адямилэн потэ тонэ тупатэмез, о ведь. Мынам даже вань одӥг дышетӥсь Татарстанысь, кудӥз вань публикациосме, вань мервотэсъёсысь учкыса, вань янгышъёсты мыным тупатэ и гожтэ. Ну, со личный сообщение. Да. И нырысь мынам прям кыӵе ке пырасько вал ини, сомында янгышъёс луо шуса. А ведь телефонэн куке зӥбылӥськод, всё равно пото ни соос. Особенно удмурт кылэз дышетэмын ӧвӧл бере, всё равно мынам янгышъёс луо. Тон но монэ куддыръя тупатъяськод. Но со мыным личный сообщениен гожтэ шуса, мон сое туж-туж дунъяй. Собере малпасько, ну со ведь волонтёр кадь, мыным сыӵе юрттэт сётэ, о ведь, мон солы туж тау карисько али. А луылэ, шӧдӥськод, тон сое, ну вот особенно кышномурт дыр, со всё равно шӧдэ, кыӵе мылкыдын адями гожтэ. Куд-огез просто вӧсь карыны туртте. Куд-огезлэн соку ик шӧдӥське, ну, вожъяськонэз солэн, солы не просто тон хоть мар гожты отчы, ведь со просто тонэ адӟонтэм, потому что тынад маед ке пӧрме. И, конечно, со вӧсь карытэк уг ортчы. Всё равно ведь, кызьы ми ваньмы адямиос, ми возьмаськом, тем более мае ке умойзэ калык понна лэсьтӥськод ке, и сое вроде бы потэ мед валалозы кадь, мед шуозы, ми но тӥледын шуса. А кутско мае ке бугыръяса вообще кулэтэмзэ утчаны отысь. И вот сыӵе дыръя мон али, шуом, ачим аслым, ну, всё-таки уже ведь арлыды но вань, 40 арес ини мыным, Саша. И валай ини, что адямиослэн тросэзлэн со кытысь потэ. Яратон уг тырмы, саклык уг тырмы адямиослы. То есть вот интернетын шудо адями, кудӥзлэн ваньмыз пӧрме, кудӥз ачиз бугыръяське, ужа, со ноку но мукет адямиез вӧсь карыны уз туртты, со ачиз вала, кыӵе со вӧсь луэ, ведь, и кыӵе со секыт кыӵе ке бадӟым ужез быдэстыны, куке, ну, шуом, эшъёсыд ӧвӧл. И соин ик мон кызьы ке но соосты жалясько, а мар-а берло дыре со адямиосты, кин озьы гожъя. Ну, вань туж токсичный адямиос, кудъёсыз только утчало публикация, только лэсьтӥд, соос соку ик ини гожто, даже лыдӟытэк кыӵе ке но туж урод кылъёс, особенно воргоронъёс, кышномуртлы кутскы. Мон соосты сьӧд списоке карисько, чтобы соослы но мед гань-ганьгес луоз, медаз адӟе мынэсьтым публикациосме, и мыным но капчигес озьы. Ведь кыӵе но кылъёсын уг гожъяло луылэ, луылэ. Озьы, озьы. Ну, вал мынам сыӵе югдуръёсы но, куке вот уже конкретно, например, угрозаосын даже, да, гожъяны кутскизы вал. Ну, соку валаськод ини, со туж ик, наверно, кызьы шуод. Ну, вал, вал, вал. И собере ещё кышкытэз. Ну, кышкытэз мон уг кышкаськы, конечно, но туж ик приятно ӧвӧл, куке телефонэ ведь вань ведь, али ВКонтакте пыр но жингыртыны луэ, и вот озьы жингыръяса тоже кыӵе ке но угрозаосын, яке сьӧд, ну, сыӵе это, урод кылъёсын вазиськылыны кутско. Вот соиз туж ик приятно ӧвӧл. Особенно выходной нуналэ, например, ведь тон дась ӧвӧл сыӵе, да, ужпумъёслы. Ну, ярам, ойдо ӟечез сярысь вераськом. Ну, мынам вот как раз вераме потэ вал, но туж тросэз ведь именно кудъёсыз буйгато но, ӟеч кылъёс но вераны быгато. Вот удмуртъёсмылэн, мон малпасько, асьмеос ушъяны умгес быгатӥське. Син медаз усь шуса или мар но, вот маин ке герӟаськемын ук со, малы асьмеос ум ушъяське ог-огмес. А вот мон малпасько, кулэ ушъяны, адямиос одно ик валаны кулэ соослэн ужзы, мае соос быдэсто, со пайда вае, со кулэ, со адскымон шуса. И кулэ ӧвӧл жаляны ӟеч кылъёсты. И соку, может быть, сыӵе адямиос но, кудъёсыз висъяськыны турто, кудъёсыз, шуом, ну, кызьы ке но асьтэдыз кинэн ке ӵошатыны турто, соос но буйгатскозы. Котькудӥзлэн аслаз сюресэз, со мында уж, и со ваньмызлы тырмоз. Кулэ ӧвӧл одӥг сюрес понна нюръяськыны. Сюреслэн но туж, шуом, паськыт вань интыосыз. Ещё юанэ вал, алигес учки вал ӝыт ужрад, кытын ке пумиським вал ми. Со ужрад кутске уже ӝыт 18 час 30 минутэ уже. И отчы лыкто министръёс, тань кивалтӥсьёс, мон со шоры учкисько, со общественный уж. Ну, валамон, соослы лыктыны кулэ отчы, но кызьы ӟигарзы тырме шуса мон берыктӥськисько, ну, соку мон берыктӥськи и доре кошки. Нош ӟигар ӧвӧл ни, быдэс нунал ужаськод, кытысь шедьтэ адями ӟигар вот сыӵеослы. Тынад кытысь сыӵе? Зэм но, Саша, тон шонер верад, ӟигар туж трос кошке именно куке весь калык пӧлын, но ведь тон ведь уд быгатӥськы калык пӧлын и ужаськод ке ни 8 час, кызьы мон пукса жадисько уже. Озьы, и со весь ведь мае ке ведь адямиос но возьмало, мае ке выльзэ вералод шуса, кызьы ке но мылкыдзэс бугыртыны быгатод шуса, дунъет сётыны ужрадлы но, радъясьёс но ведь возьмало, ӟеч кыл-а, урод кыл-а, ну мае ке. И соин ик даже лыктыса просто огшоры пукыса ведь гинэ уг пӧрмы со, всё равно мылкыддэ сётыны кулэ. И соин ик, ну, уг тодӥськы, нырысь ик со мылкыдыд луыны кулэ, а со мылкыдэз весяк выльдоно шуод-а, мар-а. Соин ик мынам выходнойёсы уг поты телефонэн вераськеме, выходнойёсы сомында куддыръя гожъяло мон сообщениос но, сыӵе бадӟым текст гожто, а мон валамон шуса, ярам, о шуса, ну, кыӵе ке но озьы гинэ. И малпасько, таос, наверно, йыркуръясько, а мынам ӧвӧл ӟигары просто гожъяны кыӵе ке но бадӟым текстэз. Вот. И соин ик одно кулэ дыр, кудзэ тон висъяськод только аслыд, вот кызьы шуод, самовосстановление шуод-а, мар-а, ачид астэ выльысен та улонлы адӟем потостэн медаз лу шуса, ведь астэ буйгатӥськод. Со просто дорын пукиськод телефонтэк? Одно мунчое пырыны кулэ, мынам мунчо, да. Инкуазе потаны, а можно куддыръя, мон туж яратӥсько огнам квартираям кыльыны, картэ нылпиосын, хотя так но туж ик трос дырмес ӵош ум ортчытъяське ни. Вот, монэ нокин медаз йӧтылы шуса. Куддыръя прямо даже юри фильм включить карыса, кытын бӧрдыны кулэ, бӧрдыны можно, астэ жаляны кӧня ке. Мон тоже алигес кылем шутэтскон валъёсы. Бӧрдӥд-а? Эй, эй, мон ӝыт бертӥсько доре, патерам пырисько и шыпыт. Таос кошкиллям. И мон залэ мынӥсько, телевизор азьы пукисько, и сыӵе мыным умой, шыпыт, нокин ӧвӧл. Вот, ну, куддыръя просто кулэ озьы. Сыӵе ӝыны час но тырме, сыӵе, со вакытэ, и ӟигар люканы, и всё, султӥз, ужаны мынӥсько. Озьы, озьы. Вот соиз тунсыко вал. Юасал на ещё творчество пумысен ик. А, кстати, Геннадий Бекманов-Ганьков сярысь вералом на, мынам туж... Анекдот? Ӧвӧл, мынам пичи дыръям, ну, кызьы, школаын дышетскыкум, мон тупай соосын одӥг концертэ, мон соку эктӥсько вал. И мон соку басьтӥськем соослэсь автографъёсты. Геннадий Ганьков капчи мылкыд сӥзьыса гожтӥз, ну, автографсэ кельтӥз. Геннадий Бекманов мар ке тоже гожтӥз. Ну, ми тодмоесь ӧй вал на, со мынам вань листочкиос, кыллё на кагазъёс. И Николай Постников самой яратоно эктӥселы шуыса гожтӥз, мыным озьы кельтӥз, да, туж сыӵе дунъямон автографъёс. Нырысетӥосыз больше соос бӧрсьы, наверно, особо ӧй но басьты, ну, Надежда Уткина сяна, то со сыӵе адямиослэсь ини Шундыкарын-то весь басьяськом вал ук. А вот артистъёслэсь больше мукетъёслэсь ӧй басьты, ну, мыным сыӵе соос дуноесь. Али вот уже адямиосты мукет сямен тодӥсько, да ведь? А автографъёссы ещё со 14 аресъем нылашлы кельтэмын на. И юам потэ вал. Мон студент дыръя милемыз кутӥзы вал практике ужаны «Мынам Удмуртие» радиое. И мон тодӥсько, отын шутэтскон нуналъёсы эфиръёс вал, лымшор бере, лымшор бере ваньмон дыръя программа. На правах рекламы, да? Ӧвӧл, милям со партнёръёс, А, ну всё, ярам, ярам, тоже мой. Яратӥськом. И мон тодӥсько, ӧй вал выль кырӟанъёс. Анатолий Рекшев соку воксё палэнскемын вал, Загребинлэн одӥг-кык потӥз вал кадь кырӟанэз, Катковлэн соку потӥз вал, со шергес потӥз, а вал со Загребинэн ӵош даже ветло вал, по-моему, дуэт вал кадь солэн. Ӧй вал ноку но дуэтсы соослэн. Ӧй вал? Соос одӥг концерт сётӥзы вал, Алексей Ложкин, Загребин и Саша соослэн вал. О, вал сыӵе вакыт, радиостанциын ӧй вал выль кырӟанъёс, потому что кырӟасьёс ӧй вал. А али учкы, али пӧртэм, пӧртэм трос, о, нимъёс. Чакласа потӥсько, котькуд толэзь йылпумъянъёс, и толэзь но уг ортчы, куке уг поты удмурт кырӟан. А куддыръя ведь потэ. А куддыръя клип но потэ. Кыӵе асьмеос крутоесь ведь. Но луоз ведь соин данъяськыны, озьы-а? Конечно, конечно. И мон туж шумпотӥсько эшшо, что азинско пӧртэм ӧръёсъя, асьмелэн маиз гинэ ӧвӧл ведь. И арганэн но вашкала кырӟанъёсты но улӟытыса кырӟало, шуом, рок но, рэп но, мар. Мынам, конечно, уже потэ вал егитгес дыръям, Богдан, вералом-а сое? Вера, вера. Проектты вал, мон даже уг тодӥськы вал, кин со. Вот, кин со, мон уг тодӥськы вал, кин со кырӟа, но сыӵе ӝог кылъёсын кырӟало. А мыным со али но кельше, представляешь. И мон малпасько, мар таос, удмурт кылэз ултӥяса сыӵе выро, а собере куке мон Богданэз адӟи, малпасько, ну неужели со озьы кырӟаны быгатэ, а собере тӥни мукет кырӟанъёссэ кутскиз кырӟаны, но мон уже мукет синмын синмаськыса шораз учки, и кӧня ке даже со группаез но уже, ну, сюлэм лыматэнгес карид ни, мар-а. Вот. И даже сыӵеез вань ук. Вот, со ведь туж тунсыко, что асьмелэн, шуом, вот басьтыны ке Марий Элэз, отын туж зол соослэн эстрада пуктэмын, но ведь. 10 ар талэсь азьло. Ну, дискотекаоссы али но вань, всё равно соослэн именно вот со эстрадный. А асьмелэн пӧртэм-пӧртэм ӧръёсъя кырӟа. Учкы али, «Шулдыр ӝыт» мар даурто. Вообще, мон соослы паймыса туж. Мынам синкылиосы потэ соосты кылзыкум. Единственное, мынам, конечно, тросгес соосты удмурт кылын кырӟатэме потэ, со акапелла но кызьы соос кырӟало ведь, ну, потэ кырӟало дыр, просто туж чебер, туж чебер, ну, прямо синмаськымон. Надежда Уткина кӧня экспериментъёс тоже мар но уг лэсьты. Вот со тоже кытысь ӟигарез адямилэн, мон паймисько. А со творчество, и со туж валаса, туж визьмо кышномурт, со именно ужатэ ассэ. Со не кызьы, вань ук сыӵе, вот талант сётэмын кыӵе ке но адямилы, и со просто вот кызьы шуод, улоназ кутэ и особо уг но азинты, вот пӧрме ас понназ кызьы ке но. А со ведь ужа, представляешь, Надежда Уткина, со кӧня ар сцена вылын, а со басьтэ уроки вокала, например, о ведь. Али но. Да. Выль амал, выль кылъёсты, опять француз кылэз дышетэ со ведь. То есть со ноку уг интыын уг сыл. Мон соин туж котьку но синмаськисько со сямезлы, со выль дышетске. Уг. Улэ мукет азьын. И тодӥськод-а, мыным мар кельше ещё, куке адямиос, а соос, кудъёсыз туж да быгатӥсесь, быгато дунъяны мукет талантъёсты но, кудъёсыз поддержать карыны быгато. Кудогез ведь вожъяськыны кутске, мынам али успех ӧвӧл, ведь азинсконэ ӧвӧл, а вот со кытысь оло мар потӥз да мар шуса. А со котьку, ну, ачид но тодӥськод, егитъёсты тоже туж поддержать карыны быгатэ. И солы луыса кӧня ведь адямиос-то потэмын, вот мон солэн ведь тоже одӥгез дышетскисез. И со ке ӧй луысал, мон даже весь мыным шуо вал, кырӟаны уд быгатӥськы, гондыр лёгаськем шуса пелят. И озьы тыныд верало вал? Да, мон же нырысетӥ «Шундыкаре» лыктӥ, эктӥсь шуса, со монэ кырӟатыны косэ, кырӟаны косэ вал. А мон уг кырӟаськы, мынам уг пӧрмы шуса. И, представляешь, визьтэмъёс кадь ми кык нылъёс стенгазетъёс суредаса пуким, пока соос кырӟало, ми суредаса пукиськом. А мынам суредаськеме вообще уг лу. Но мон лучше, пе, суредасько, чем кырӟало. И со монэ нимаз прямо ӧтиса: «Ну-ка, давай, пе, кызьы ке но, пипуко ар», мон тодӥсько на со кырӟанэз, со бордысь кутским вал. И вот озьы кызьы ке но ведь кырӟатыны со монэ кутскиз, кутскиз, и озьы ик со потӥз. Надежда Эдуардовна. Озьы. А ведь удмурт кылэз тон чапак Шундыкарысен дышетӥд? Да, да, да. Ну, кызьы, кылэз-то мон тодӥсько вал, но именно вот волятыны и сое, шуом, не только бытовой вераськонын кутыны, куспамы гинэ пӧртэм. Тодӥсько даже, мар бордысь со кутскиз. Со вал мон студент дыръям Шундые весь ветлӥсько вал. Офисмы вал туж бадӟым, Советская нимо урамын. И телефон весь, весь телефон пыр кин ке жингыръяло вал, юанъёс сомында вал. И кин ке жингыртӥз. Али уг тодӥськы но, кин ке туж дано мурт. Или кылбурась-а, или гожъяськись-а кин ке. И со мыным удмурт кылын вазе, а мон уг дӥсьтӥськы, уг быгатӥськы рос-прос вераны, и ӟуч кылын. И со монэ сыӵе возьытэ уськытӥз, мар, пе, «Шунды» огазеяськонын удмурт егитъёс но ӧвӧл-а, мар-а, мар, пе, со, кыӵе егитъёс луозы, кызьы ай нимыд шуса ещё со кутскиз. И мон сыӵе возьдаськи, со вал нырысетӥез сыӵе, вернее, со кыкетӥез вал ини, а нырысетӥез вал «Чеберай» конкурсэ потӥ вал, соку только кутско вал ай конкурсъёс. А мон... Кӧнятӥ, ой, кыӵе со вал ар, ой, 97, дыр. Ӧвӧл, 6. Ӧвӧл, ну, только кутско вал ай, шуисько, ньылетӥен со кутскемын вал, дыр. Ну вот мынам тоже пыриськеме потӥз. Мон нырысь потӥ вал «Мисс Алнаши», и мон сое ворми. И да, и малпасько, ну мар уж, мон «Мисс Алнаши» уг вормы, «Чебераез»-а, мар-а, Алнаш ёросын. И соку тодӥськод-а, кин вормиз? Галя Савина и Таня Трофимова. Соос чебер удмурт кылын верасько, а мон кыӵе возьдаськи, мынэсьтым юало, ку потӥз нырысетӥ, вот даже со юанэз тодӥсько на ай, нырысетӥ «Алнаш колхозниклэн» номерез, а нуиз со ӵошатсконэз Владимир Соловьёв. И со монэ оло кызьы но сураса, серекъя ини ачиз, 1700 кыӵе арын шуэ. И мон но ведь соя 1700. Ну, монэ, конечно, туж зол серекъязы соку, мон туж возьдаськи, то есть творческий номеръёсын, конкурсъёсын мон умой асме возьматӥ, а вот интеллектуальныйын, и не соин, что визьтэмо ведь, а уг быгатӥськы нормально, особенно лыдпусъёсты. Ӧвӧл, ну, секыт вал мыным вераськыны удмурт кылын. Вот. И ну мон соку аслым сыӵе ужпум пуктӥ, мон удмурт кылэз кулэ тодыны. «Удмурт дунне» газетэз басьтӥ, и мон лыдӟиськыса, лыдӟиськыса, шара но оло кызьы, выль кылъёсты, кудзэ уг тодӥськы, гожъяса но пукылӥ озьы. Вот мон сое зато сыӵе дышетӥ удмурт кылэз, даже гожъяськыны али уже быгатӥсько ни. Даже гожъяськыны? Да. А малы серемед потӥз? Ну, янгышъёс вань, пунктуационной особенно, вот, ну, а так. Тодыса, кыӵе тынад вань быгатонлыкъёсыд кылъёсты дышетыны, тань, тоже паймыса адӟи вал, кызьы тон немецен пумиськыса, дасяськытэ кыӵе тыршат, соин немец кылын вераськыны кутскид. Ку, кытын со вал? Ну, «Шундыын» вал со, кыӵе ке. А, да, вот. Ну, даже кыӵе ке сыӵе учыръёс мон нырысь переводчик вераське вал, собере тон каллен, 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 видимо, тодад вайыны кутскид, немец кылэз дышетэмын бере уже, и уже переводчиктэк вераськид ини. Круто. Эшшо кыӵе кылъёсты дышетӥд? Ну, ми ведь англи кылэз но дышетӥм, раз романо-германский филологиын дышетски бере, милям кыкетӥ, куинетӥ курсысен англи кыл вал, и милям туж умой дышетӥсьмы вал, мыным туж кельше вал англи кыл. Со милемыз, тодӥськод-а, кыӵе методикаен дышетэ вал? Книга сётэ, нылпи книга, и ми сое кулэ лыдӟыса, кыӵе ке но отрывоксэ, лыктыса, одӥг ӟуч кылтэк пересказ лэсьтыны. Сыӵе секыт вал нырысь, а собере сыӵе мыным со кельшиз, и действительно со вераськытэ вал, сразу вераськытэ вал. Чик ум тодӥське грамматикаез но рос-прос, а лыдӟыку всё равно ини тон кызьы ке йырад поныськод. И мынам вал лемлет малпанэ дышетыны финн кылэз, но со малы ке озьы ик кылиз. Ну, просто ик кутскы, вот со лемлет малпанэн ик кылиз. Кызьы мон но тазьы малпаськисько, бигер кылэз но дышетод дыр. Мынам, кстати, тоже бигер кылэз дышетэме потэ вал одӥг ог вакыт. Алнашъёс ук асьмеос всё равно бигеръёслы матын. Озьы. Ну, не только бигеръёслы, тань, Дагестанысь милям тодмо пияш вал армиын, и соослэн но милям кадь ик, ну, алнашъёслэн, асьмелэн бигеръёслэн и соослэн одӥг кешер верамзы. Ну да, барангы. Барангызэ уг тодӥськы, нэнэй, нэнэй соос верало, нэнэй. Нэнэй, писей. Писейзэ сое юа, трос вераськыса ум вутты вал. Ну так-то тунсыко. А ми же али тунсыко статьяос гожъяськом, Эшъяськон юртлэн сайтаз лыдӟыны быгатӥськоды кылчиосын. Мон тодӥ, писэй но со удмурт ӧвӧл, кочыш но ӧвӧл, кошкалэсь пе потэмын шуса. И со герӟаськемын ӧвӧл удмурт кылын ӧй вал кочышъёс, писэйёс шуса, а просто, ну, пудо-животъёсты, пӧйшуръёсты тужгес но верало вылэм, шара уг яра вылэм вераны. Гондыр со ведь тоже пе ӧй вал удмурт кыл, со кытысь ке вуэмын. То есть гондыр вал, солэн нимыз вал, но шара вераны уг яра вал. И то, что сое вераны уг яра, и куто вылэм мукет кылэз, и со мукет кыл тӥни озьы ик, например. Нюлэс кузё, например, ведь. Нюлэслэн кузёез. А тон уд тодӥськы-а, мар-а, сыӵе вань версия, гипотеза, что вообще вань кылъёс удмурт кыл бордысь потэмын? А, ну, тодӥсько. И вообще вань калыкъёс удмурт калык бордысь потэмын. Ну, со уг кельшы-а сыӵе гипотеза? Со не актуально ни мыным потэ. Да. Да. Но али мыным тунсыко, тани гожъяськом Сергей Максимовен, куинь, по-моему, интервью гожтӥм ни. И кытысь удмурт верам потэмын, кытысь коньдон, кылсярысь, коньдон. Вообще тунсыко сыӵе марымъёс, выжыосыз вуо, ӝыны дуннеез тазьы. Озьы, озьы. Котыртыса вуэмын кадь ми доры. Вот соиз тунсыко мыным потэ. Ну, Юрий Семёнович Перевозчиковлэн туж тунсыко тоже гипотезаез, что Юрий Семёнович. Будины сярысь, что удмурт кыл и грек кыл. Только валаны кулэ, кудӥз вазьгес, пока вот мон ӧйгес вала, или удмурт, или грек, но со точно кызьы ке но герӟаськемын. Мон кылчиосын тоже вераськи вал, и соос шуо, кызьы со, народный этимология, пе, со, скорее всего, луоз. Кызьы тани Алнашын вань Николай Угланов, по-моему. Со шуэ арбуз, со пе ар. Ну, кытын ар вань, удмурт пуз куке шуса. Мон сыӵе солэсь марымъёссэ верай вал, так лыдӟыны тунсыко кадь, тупало ваньмыз, но шуизы со народная этимология. То есть просто совпадение. Ну, кыӵе тунсыко адямиосмы, ведь сое малпаны кулэ. Так ведь йыре но со уз лыкты, ведь вот со ведь утчаськыны кулэ. Со ещё обоснование ведь гожтэ, и лыдӟиськод, и как бы валаськод. Так что котькуд удмурт сярысь можно Википедиын туж бадӟым статья гожтыны, Саша. Али, кстати, удмурт Википедиез азинтыны тоже малпаськом. Молодцы. Ӧвӧл ведь отын ӧжыт статьяос тани, ну, ӟечокъёс шуоно. Татьяна Ишматова вань дыр, отын статья. Ну, раз, ну, всё равно кивалтӥсь кадь, отын луыны кулэ со. А мукет сыӵе урамын пумиськымон сыӵе арбериос сярысь ӧвӧл. И удмурт кылын тем более ӧвӧл. Вот. Да, да. Сое азинтон. Ну, со туж бадӟым ведь уж. Бадӟым, бадӟым уж. Соин так гинэ уд выр, соин всё равно вырыны ке, выроно ини рос-прос. Али ведь усьтӥсько трос медиацентръёс. Школа бордын но. Озьы, озьы, сыӵе. Ну, учкы, али туала улон ик возьматэ, что со всё равно сотэк улон уз луы ни, о ведь. Асьмеос всё равно кулэ азинтыны пӧртэм-пӧртэм амалъёсын, именно интернетэз но кутыса вань пространствоосты, кудъёсыз луонлык сёто пумиськытэк герӟаськыны, соин ик. Тон уд тодӥськы-а, что 15 минут ортчыса, котькуд 15 минут ортчыса вуёно, вирус медаз лякиськы шуса. Котькуд 15 минут ӵоже. Хотя бы одӥг ке но. Ну, со, юом-а? Ю. Зэм но озьы. Милям спонсормы туннэ чылкыт ву. Ладно, уксёез тыры, марым, рекламировать уг кары. Кинлэн мылкыдыз вань, жингыртэ, милемлы спонсор луоды. Да. А кинлэн юрттэмез потэ, котькудӥз быгатэ коньдонзэ келяны Даур ТВ-лэн азинскемезлы, ВКонтакте группаын милям вань сыӵе. Кызьы коньдон келяно нимаське кадь. Ну, кнопка зӥбиськод, и можно келяны. Хоть 100 манет, хоть 1000 манет. А вообще-то вал ни тӥляд сыӵе куриськисьёс, например, кин дун тырыса куриське тӥляд эфирады? Вот мон вал. Да. Ну, котькинлы тодмо дыр Артём Медведев. А, Артём Медведев. Гольтрес ватаен вузаське. А, ну, а тӥ сыӵе... Туж аспӧртэмлыко пе. А, ну, тунсыко ведь. Вот мон сӥзисько тӥляд трос-трос сыӵе куноосты мед луозы, кудъёсыз. Со ведь вера уже популярность сярысь. Вот мон туннэ шумпотӥсько, мон уксё тырытэк тӥ доры лыктӥ. Ну, пока. Ну, тани Даур ТВ-ын ик милям удмурт стендап ортче, тани, со мукет стендап или соиз ик-а, кудзэ тон кутскид вал? Али со удмурт стендап клуб ик сое ортчытэ, со сыӵе ик стендап, просто али раз калыкез ум люкалэ ни. Просто со ортче меӵак эфирын. То есть не в записи, а меӵак эфирын, мон озьы ик кышкасько, мар отын вералозы шуса. Эфирын-то ладно, адӟом ини, а то уд лэзиськы вал ук лыктыны, эн лыкты шуса. Соку кышкыт вал, да, соку кышкыт вал. Али меӵак эфирын ваньзэ учкыны быгатозы. Ну, мон адӟылӥ, тӥляд ведь потыло ни со выпускъёсты, мон куд-огзэ адӟылӥ вал. Ну, ми огзэ гинэ снимать карим вал, и лэсьтэмын ини со чебер. Вот, соку юрттӥз вал Можгаысь пияш, Евгений Иванов, «Точка спорта» магазинлэн. А таяз юрттӥз Сергей Кириллов. О, кыӵе умой, молодцы. Всё равно вазиськиськод ке, мылкыдзы вань. Ну, молодцы, ог-огедлы юрттыны кулэ, кызьы удмуртъёслэн веме вань ук, ведь всё равно озьы. А тӥни со туж интересный мыным потэ ещё, суредъёсты тӥляд вань рекламный пӧрма, мемъёс, не мемъёс, кызьы соос нимасько, куке суред, и отын комикс пӧрма, мем. Кин сое суреда тӥляд, кин лэсьтэ, туж кельшо мыным, туж тунсыкоесь луо. Ӵукна особенно сюрисько ке, мылкыд ик ӝутске, кыӵе ке но вот позитивный, ог-огмылы, особенно нылъёс келяськом ук суредъёс, бур ӵукнаен шуса ведь, нуналыд мед удалтоз, а татын кыӵе ке но ещё вроде бы серем но, серем но ӧвӧл кадь. Но туж мылокыдо. Мон со лэсьтӥсько. А, ну вот видишь, значит, мон валай, кинлы вераны. Мед луоз тупо, но ӧвӧл, мон ведь со кылэз ӧй вера. Соиз ик серем но куддыръя, чтоб тупо мем лэсьтэм. Вот, ну, тоже интересно тоже, потому что мон, кстати, удмурт кылъя дышетӥсьёслэн группаязы шумпотӥсько, соос вот сыӵе открыткаос лэсьто удмурт кылын но, ведь бур ӵукнаен, кыӵе ке праздникъёсын. Вот тросгес сыӵе мед луысалзы тоже. А кызьы со нимаське группа? Удмурт кылъя дышетӥсьёс. Сыӵе лэсьтыло, да, соос? Да, соослэн котькуд. Или, например, кылбурысь кыӵе ке но строчказэ басьто ведь. Джейсон Стэтхэмлэсь цитатазэ. Ӧвӧл, соос удмурт поэтъёс, гожъяськисьёслэсь басьто, гожто и чебер суред отын. Ну, ми же вот али WhatsApp пыр, Viber пыр келяськом ук сыӵе сӥзёнъёс ог-огмылы. Ну да. Романтический. Али ведь ум гожъяське ни, например, даже кыӵе ке паймон ке, суред келяськод отын кытын ке, мар ке, вот. Телеграмын вань ук Брангурт песянайёсын стикеръёс. Да, учке? Адӟылӥ кадь. Бречаловын тоже вань. Тазьы келя стикеръёс. Ну, тунсыко шуэ. Кызьы сыӵе выльдӥськон, выль амалъёслы, технологиослы ӵаляк-а пыӵатӥськод бордад, ужад кутӥськод? Тань алигес ӧй вал Телеграм. Ваньзы Телеграмын, и тыныд, ну, приходится, мыным тани секыт. Мон консервативныйгес. Тыныд секыт, да? Ну, Инстаграме мон, ну, капчиен пыри, но сое нуыны валасько вал, малы со кулэ. Али ТикТок вань, мон али но ТикТок скачать кари вал телефонам, и как бы ваньмыз вань ни, малы ТикТок кулэ на. А всё равно, видимо, кулэ, и тани али кулэ луоз мыным скачивать ТикТок, и ТикТокын лэсьтыны видеороликъёс. Вот сыӵе выльдӥськонъёс мыным малы ке секыт пыро. Ну, со, кызьы, мон тоже лыдӟи со психологиысь, что со нормально, в общем-то, визьмо адями, со нырысь ик малпаське, и со вань выльзэ сразу уг басьты ас бордаз, со вань ини аслаз инъетэз, ведь и со быгатэ дунъяны, мар солы кулэ, мар солы кулэтэм. Ну, короче, валантэм али валэктӥ, но мон валасько, что со туж ик урод ӧвӧл, малы ке шуоно, мон асме весь пыкылӥсько вал, что мон туж консерватор шуса. Мон туж секытэн басьтӥськисько вылез борды. Ну, не соин, что мынам уг пото ведь, а куддыръя просто малпаськисько, а марлы со кулэ, а мар со мыным сётоз, марлы кулэ куштӥськыны со вужлэсь, шуом, кудӥз мыным кельше вал, например. Вот Фейсбукын ик воштӥзы вал со интерфейссэс, или осто кема дыши, сыӵе уг кельшы вал, да, и нервничать кароно прямо. А ну, мон туж яратӥсько мер вот ӧсъёсты, соин что туж капчи. Даже вот шуо, хотя куд-огезлы блокировать каро, уж интыяз медаз ужало отын шуса. А мынам туж трос юанъёс, параллельно мон быгатӥсько сое вот уже кутыса, ведь информациез басьтыны, кинлы ке вазиськыны, кинлы ке телефон келяськод номерзэ, ведь. Ну, ваньзэ, ваньзэ туж ӝогак сое лэсьтыны. Со нырысетӥяз, а кыкетӥяз, учкы, кыӵе со луонлык луэ возьматыны аслэсьтыд уждэ ик. Но кулэ ӧвӧл вазиськыны журналистъёслы, гожтэм вот таӵе материал. Вот кызьы тон шӧдӥськод, кызьы тон улон шоры учкиськод, тон быгатӥськод сое ваньзэ, и али уже видеос пыр лэсьто, мыным туж кельшо, вот Ольгаедлэн тоже весь учкисько, Вера Вандербералэн туж кельшо, ӵукна мон сое учкисько, и мылкыды ӝутске. Прямо чебер сыӵе роликъёсыз Инстаграмын, со тырылэ историез. О-о. Вообще, и сыӵе мылкыд кылдэ, ваньзэ ӵукна пыр бугыръяськод, и сыӵе уже тодӥськод кадь ваньзэ адямиос сярысь, кин маин улэ, кин мар сярысь малпаське, кинлэн маиз, кыӵе сюлмаськонъёсыз, кинлэн ке выль кышетъёс, кинлэн ке выль брошкаос, ведь, ну вот. И сыӵе тунсыко со, улон азинске кадь. Но вот ачим пока видеос борды ӧй гес дышай, сое вот сыӵе капчиен лэсьтыны. Но тодӥськод-а мар, уг вера дыр сыӵе секретэз, тросэзлэн кивалтӥсьёслэн вань асьсэлэн юрттӥсьсы, кин мерлыко вотэсъёсы гожъя. Нимысьтыз адями, секретарь луоз со, тынад ӧвӧл. Ну, а мон малпасько, стилья шӧдӥське ук со. Шӧдӥське, а. Мон ачим гожъясько, мынам, ну, может быть, даже луонлык луысал ке, басьтысал сыӵе адямиез, кин грамотно со, именно со бордын гинэ ужасал. Милям мер вотэсъёсмес Удмурт Кенешъя, ну, шӧдӥське профессионально, ведь Наташа Михайлова, со дышетскемын журналистлы, и мыным туж кельше, что со ӝогак лэсьтэ, сайтэ но, и сайтэ ещё выльдӥськиз ук. Озьы, сайт бордын, и вот мер вотэсъёсын ужа. И милям сыӵе политикамы, уг тодӥськы, вот кызьы вералоды, может быть, шонертэмгес, но ми тыршиськом ваньзэ удмурт кылын гинэ гожъяны. Не дублировать, хотя вот мон страничкаем ваньзэ кык кылын тыршисько гожъяны, а Удмурт Кенешлэн со ваньмыз вотэсъёсын, мер вотэсъёсын ми сое удмурт кылын гожтӥськом. Ну, мыным аслым даже кельше, куке мон, например, кызьы со дневник кадь мынам луэ ни ведь. Мон гожтӥсько кыӵе ке мылкыдъёсме. Единственное, мынам туж нервничать каре Саше, потому что туж трос дыре отчы кошке, телефондэ кушты ни шуса, ведь. И мон валасько, со действительно сыӵе куддыръя зависимость луэ, туж трос дыр отчы кошке. Потому что, вот, например, куддыръя капчиен вордӥсько чуръёс, мар гожтӥськод, а куддыръя ведь сомында малпаськоно, мон даже куддыръя тетрадь басьтыса, кыӵе ке раз предложение гожтӥ, кошки, раз, а сыӵе гожтэм потэ, но уг вордӥськы соку ик. А ведь троссэ одно гожты на, может, куддыръя кӧт ӝож или сюлэм вӧсь. Или вот верам потэ, кызьы со вань на самом деле, но ведь уд вера сое ваньзэ, о ведь. И соин ик вот, шуом, валаса ини, аслам политикае вань мынам, кызьы сое карыны, ачим аслым пуктӥ. И мон малпасько, адямиос, кудъёсыз лыдӟо, шӧдо, что мон сое ачим нуисько. Ну, ещё верам потэ вал, дэмлан. Эн малпа марым шуса, пыкылон, бадӟым текст гожтӥськод, сразу адӟиське ни, ачиз гожтэ, переводэн гожтэмын, и абзацъёслы кызьы ке люкылоно вал дыр сое, секытэн сётӥське мон, та мында золдӥсько, и всё, дальше секыт луэ. Сураськоно. Абзацъёсын ке, тӥни тросэз люкыло абзацъёсын, учкисько, ик сыӵе капчиен лыдӟиське. Ну, озьы. А вот со мынам поток мыслей сыӵе, представляешь? Ну, мон тодысал же, валасько ни, а, всё. Мон ачим куддыръя эскерыкум акыльтӥсько, ну, малы сыӵе кузь текст, а вот мар ке куштоно вал, а сыӵе жаль, гожтэмын ни ук, жаль. Со тынад стилед, как бы, ӧвӧл куронъёс сыӵе. Ну, тау, мон тоже вот учкисько ещё, куддыръя оформлениезэс туж чебер каро, кыӵе ке веточкаос, кыӵе ке но пусъёс карло, а мон сое вот уг гес быгатӥськы ай, сое, кстати, дышетскыны кулэ луоз, тау. А кызьы ай со, мар ке капчиен кариське вал? Ну, шедьто, утчало. В общем, вырыны кулэ. Озьы. Тоже куддыръя акылез потэ. Али асме тань туннэ уже ветлӥсько, валасько мон, кисыям пырисько, поттӥсько, лэзисько, телефонме понӥсько обратно. Уже привычка. Всё, мынам уг луы ни, мынам ки уже бер кисые пыре, поттэ телефонэз и... Озьы. Телефонэ пуксе ке, собере всё, мон сое возисько, мед пукоз, мон возисько. А собере вдруг Татьяна Витальевна жингыртоз, туннэ пумиськыны кулэ вал, поттӥсько зарядке, опять отчы выйи. И озьы быдэс нунал ортче. И так ез жингырты. Ну, тунсыко ещё соиз но, мон асме ачим вот куддыръя сыӵе малпанэн кутӥсько. Например, бадӟым нылы мукет комнатае, но ведь мон залын. И вот мар ке гожтӥсько, только ещё интыяй, и со раз лайк пуктэ. И сыӵе мыным кельше ни, что нылы тодэ мынам улонэ сярысь интернет пыр. А собере гожтӥсько солы, например, Надя чай юо-а, например, юо, мын чайникез пукты. Озьы, вот представляешь, телефон кыӵе умой. Кулэ ӧвӧл черекъяны комнатаысь комнатае или бызьылыса мыныны, пожалуйста, татын гожты. А вералом ещё, сыӵе мынам учыр вал, нылы урок лэсьтыса пуке, ну, кызьы пуке. Со тыбырын пуке, ӝӧк сьӧрын, мон бераз ужа. Телефонэз татын и пуке Инстаграмын. Мон лыктӥсько, ага, уроктэ уд лэсьтӥськы, сейчас телефондэ шуко вато или вообще басьто. Ладно. Ачим мынӥсько мукет комнатае, пуксисько телефонэ, конечно же. Ачим уг лэзиськы, ачим ик пукисько. Да, да, да. Мар ке учкисько, и Лизалэн аккаунтэз отын. Адӟисько, со отын пуке шуса. Опять онлайн. На цыпочках лыктӥсько мон, опять пукисько. Уг-уг-уг, ватэ. Вот, сыӵе серем то, что ачим уг лэзиськы, ачим пукисько, и... А тон зэм, Мика, нылпиосыныд удмурт кылын гинэ вераськиськод? Мыным озьы шуизы вал Саша Бикузин, примерно, атай, кудӥз нылпиосыныз только удмурт кылын вераське, и уг лэзь соослы ӟуч кылын вераськыны асэныз. Ну, вера ни, кызьы. Ӧвӧл, азьло озьы вал, али небытгес ни, ну, Лизаен чутрак, Лизаен но Ванен но чутрак удмурт кылын. Молодец. Чутрак. То, что атай бордысь вот со туж шер ведь потылэ. Капчигес ведь всё равно выжыны сокылэ, кудӥныз соос верасько ини. Атайёс особо асьсэзыз, секыт вал, асьсэзыз, секыт вал, кызьы, уг ужато со бордын. Садике мынэ ке, всё равно ӟучоми. Хоть мар, да, конечно, хоть, конечно, хоть удмуртаз ветлы. А тань Лизамы милям ӟучен, ӟуче выжиз вал. Всё, мыным уже вазе ӟучен. И мон ым усьтӥське ни ӟучен. Астэ а кудӥз ӟучен но вазиськод, дыртыса или уд ке малпаськиськы, автоматом. И всё, асме дышетӥ мон, удмуртэн пычкиськыса, дыр вераськиськод, али уже капчи. И всё. Всё равно соос уже вазё ни удмуртэн. Мынам сыӵе сюлэм вӧсь луэ, куке адӟисько удмурт анай-атайёс, кудъёсыз умой верасько удмурт кылын, и нылпиосынызы ӟуч кылын вераськыкузы вообще. Мон даже одӥгезлы гожтӥ вал, со монэ, конечно, ну, кыдёкегес ыстӥз кадь малпаназ. Но мыным йӧтэ сыӵе адӟем карымон семьяос, кытын быгато удмурт кылын вераськыны, нылпиосынызы всё равно удмурт кылын вераськыны кулэ. А ведь али но вань сыӵеос, кин просто чутрак пумит удмурт кылын пиналъёсынызы вераськыны. Вань, вань, вань. И вот мынам соин вот сюлэм вӧсь луэ. Ведь быгатӥськоды, шуисько, ведь тӥляд со луонлыкты вань. Мынам папае ӧз дышет удмурт кылэз. Солэн вал удмурт кылзы, со шуиз: «Мон удмурт кыл». Ну, со кувалай сое. Ну да. Комсомол, коммунизм, сыӵе вал. И, ну, сыӵе вал азьло малпанзы, и али но сыӵеос пумисько. И, ну, как бы али серем ни папалы, то, что сыӵе вал ведь. Озьы кариз шуыса. А тынад бесерман выжыед кин палась? Мынам ӵужатае. Юкаменский ёросысь, Золотари гуртысь. Али со, ну, кык-куинь гурт сяна ӧвӧл ни, шуыса валасько. А то вот мон шӧдӥсько, туж ик Алнаш сямыд ӧвӧл кадь тынад. Кызьы ӧвӧл, в смысле ӧвӧл? Ну, вань кӧня ке мукетыз но отын. Ваньмыз мукетыз ведь Алнаш. Алнашъёс ведь туж капчи сямо, тынад куддыръя сыӵе вот со сямыд потэ, и кудӥз... Кыӵе? Бесермян сям? Да. Ну, сыӵе целеустремлённость, шуисько, сыӵе вот прямо аслэсьтыд малпам уждэ. А Чудья Женяен тӥ тоже чыжы-выжыос луиськоды? Ми ӵуж одӥгъёс. Мыным со тоже туж кельше, Женя. Сыӵе то аспӧртэмлыко адями. И мон прямо со мыным инопланетянин кадь йӧтэ. Вот тодӥськод-а, туж именно в кызьы умоен. Сыӵе суредъёс со суреда, вот со нылъёсты ик драйв, кызьы со нимаське, дрейф, рейв, рейв, рейв. Мон уг тодӥськы, но со, наверное. Ой, мон со суредъёсты тазьы но, озьы но учкисько, но вот прямо экто ук со нылъёс, чебер сыӵе, и постдукессы кыӵе кельше, мынам прямо бугыртӥське ваньмыз пушкам. Сыӵе кельшо. Паймисько, адями же быгатэ пукыны, суредаськыны быдэс нунал, дышетыны, кубыз лэсьтыны, например, кызьы со лэсьтэ. А вот представь, сцена вылын ведь весь дышето, что кызьы ке но отын кулэ вниманиез возьыны. Вот адями потэ ведь, одӥг но солэн тусыз уг воштӥськы, нокыӵе эмоциез ӧвӧл, а сыӵе ӟеч мылкыд кыле. Дзен, дзенын адями. Вот. И со ведь тоже туж аспӧртэмлыко адями. Ну, сыӵе сям луыны кулэ адямилэн, да, малпасько мон. Монэ нылы косӥз вал суреданы, дорысь уж тол со лэсьтыса, кыӵе ке флаг лэсьтыны. Тазэ пе суреда, и та быдӟаез суредано вал фломастерен. Мон пукси, всё, мынам чидан уг тырмы. И Чудья Женя тодад лыктӥз. Тодад лыктӥз, а со ведь... Сое куроно шуыса. А со ведь быгатэ чидат пуки. Да. И мон кык пол кутскыса сое суредай та быдӟа марымез гинэ. Вот. Ну, чидан кулэ. Ну, вообще, асьмелэн туж, конечно, сыӵе пӧртэмесь, быгатӥсесь егитъёсмы, и прямо синмаськыса куддыръя учкисько. И единственное, мынам туж потэ вал, вот соос тоже мед паръяськысалзы удмуртъёсын ик. Вот со удмурт семьяос мед кылдысалзы. Ну, сыӵе мылкыды. Мон аслам нылылы но весь шуисько: ой, кыӵе умой луысал, удмурт картэд ик мед луысал шуыса но. Малы пе тон нырысь ик интыесэ пуктӥськод? Но вот уже улыса валаськод, со всё равно капчигес валаны аслэсьтыд калыкезлэсь ик ас валанэз мед луоз шуыса. А мон мар ке чакласько, или яке мыным озьы потэ, тросэз калыкъёс кышно басьто мукет выжыысь. Малы ке но. Но раз кышно лыктэ семьяе, со луэ уже тон сое аслад кариськод ни. Озьы кадь йӧтэ-а тыныд? Ну, армянъёс тани точно озьы. Мыным йӧтэ, что бызёзы соос армянлы ик, но кышно вайыны быгато. Мукетсэ, удмуртсэ, ну, удмурт сыӵе семьяос вань ведь. А, ну, озьы, мон малпай, мукетсэ вераськод, что если нылаш лыктэ ке, со уже вань традициоссэс, шуом, сям-йылолъёссэс соос бордысь кыске. Мыным йӧтэ, картъёс мыно как раз кышнооссыя. Если удмурт воргорон ӟуч кышнолы бизе ке, со ӟучоме ини и вунэтэ ини аслэсьтыз удмурт выжызэ. Ӧвӧл-а озьы? Кызьы, кызьы? Уг вера ни мон али, по-моему, кинэ ке туж вӧсь каро. Ну, тань, ну, ӧвӧл, но со всё равно, куке, шуом, одӥг калыкысь потэмын ке, отын уже ӧжытгес, шуом, сыӵе интыос, валантэм интыос кылдо дыр. А может, янгышасько, может, наоборот, о ведь. Вот малы ке но удмурт воргоронъёс удмурт нылкышноосты обижать карысагес, пе, уло, а ӟуч кышноосты басьтыса, соосты ки вылазы нулло, сыӵе вань стереотип. Уг тодӥськы. Ну, нылъёс озьы верало. Ну, тань стендапе тоже пыриське. Мынам стендап кадь пӧрме кадь ини татын тонэ вераськонэ. Ну, ми вандылом. И нимаз поттом. Стендап. Тань вазиськиз Москваысь башкир удмурт. Со улэ Москваын, кышноез ӟуч, тоже пыриськем потэ стендапе шуыса. Со видео келяз милемлы, ми сое монтировать карим, возьматӥм. Ну, тунсыко. Ну, со феврале ещё гожтӥз вал. Вот, пе, озьы, озьы шедьтӥз ведь кытысь ке но. Ну, то есть со удмурт, удмурт сямен вераське, и кышноез но тодэ, что со удмурт, нылпиосыз но. И нылпиоссы тоже верасько, да? Ой, юа, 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 ну. Ну вот тон молодец, умой атай, нылпиостэ удмурт кыллы дышетӥськод шуыса. Тон аслэсьтыд, точно тон сярысь Википедиын туж бадӟым статья гожтоно. Кызьы шуод ай. Ӧвӧл дыр со кыӵе ке верамон, ӧвӧл со подвиг. Подвиг, подвиг, молодец. Ваньзэ озьы уг лэсьто. Вот ваньзэ озьы лэсьтыны кутскизы ке, соку уз луы, а пока тон. Что сое подвиг шуо табере, вот соиз понна вот, кызьы шуод ай. А тросэз со сярысь уг малпасько, соин ик мон сое шара поттӥсько, малпаськыны кулэ со сярысь. Мынам тодмо эше, Алнашысь, пиналэз вордӥськиз. И со юа, тоже потэ удмурт кылын мед вераськоз шуыса. А кышноез удмурт ке но, со тоже вераськемын ӧвӧл, удмуртэн почти уг вераськы. И кызьы дышетоно, чтоб со будэтоно мед вераськоз удмурт кылын шуыса. Так, может, пинал дырысеныз ик, пичиысен вераськы удмурт кылын, хотя бы тон. Ну, тани со али шуэ, кӧня солы, 7 толэзь. Ну, мар мон солы вералом, шуэ, со ведь уг на вала. Кызьы со валалоз удмурт кылэз, со ведь уг на вала. А кызьы, шуисько, со ӟуч кылэз валалоз? Кызьы ӟуч кылэз? Ну, сыӵе юанъёс куддыръя луо, адями просто уг вала. Ӟуч, удмурт, то есть ӟуч со врождённый, мар-а солэн луэ, запрограммированный. Вот сейчас. Ну, мыным потэ, вот, ӵемгес со сярысь верано. Тани, ну, билингва проект умой вал, но со каждый нунал мыным потэ сое, анайёслы но, атайёслы но. Озьы, озьы. Мон соин ик шуисько, сое весь тодамы вайытоно. Мынам, например, пичи нылыным вообще туж бадӟым проблема. Мон солы удмурт кылын вазисько, и со то кылымтэ кариське ведь, то вообще пумозяз кылзытэк. Что, что, что шуса, ну, например, озьы кутске ведь, со мынэсьтым вань прямо ӟигарме поттэ вот озьы. Пумитъяськон сяменыз, что солы ведь ассэ ужатоно валан понна. Или юаськод мар ке, со воксё сураса мукет вера, мон нервничать карыны кутскисько, что со монэ вот озьы, кызьы шуисько, хейпер со луэ, или кин? Тролль, хейтер, тролль, троллить кар. А кин тодэ соосты? Вот. Соин ик. Ну, тоже ведь вот сое чиданы кулэ ведь. Ну, вал сыӵе одӥг вадес, ну, тӥни куке мынам Лиза ӟучомын кутскиз озьы, ӟучем азьло кутскиз. И акыльтӥз со мыным, и мон сое вообще кутски игнорить одӥг вадес. Ӟуч кылын вазе ке, мон вообще ноль. Ог пол вазе, кык пол вазе. Собере, ну, так-то вера со папа шуса, папа шуса вазе, удмурт кылын верасько. Татын валаз ни, что удмуртэн вазисько, и атай, атай. И удмуртэн. Кыӵе ведь мотивация. И пичизэ но со озьы ик будэтӥз. Мон мар ке уг кылӥськы ке, уг валаськы ке. А ӟуч кылын вазе ке пие уже, со мыным вера ни, дак папалы верано удмурт кылын, соку со тодэ кылоз. Вот сыӵе. Да. То есть, ну, интересный мармес луо. И даже куддыръя магазинын чередын сылӥськом, ну, шыпыт, хотя адямиез трос. И раз мыным пие удмурт кылын вазе, ваньзэ кылымон. И ог пол мон валай, что сыӵе возьдаськи, всё-таки, что мыным удмурт кылын вазе пие. То есть кыӵе ке но возьдаськон вань на. Уд вера, что мон сыӵе. Ну, со генетически мыным йӧтэ кыӵе ке но асьмелэн пыӵамын, ведь асьмемыз-то ведь, кызьы шуод, генетически ӧвӧл дыр, всё равно. Ултӥяса ведь воземын ӧвӧл. Ӧвӧл. Удмурт гуртын вордӥськемын. Вот. А кытысь ке но возьдаськон. Ну вот, шуисько, со генетически. Сомында аръёс ортчыса но потӥз вал. А мон, например, весь паймисько вал, куке всё равно ведь мон кыкетӥзэ то пияй ини вордӥ Аняез, 33 арес мыным вал, бадӟымгес ини, всё равно валаськод. И мон весь паймыса шораз учкисько вал. Вот пичи мурт, со вообще ещё только вот кызьы шуод, куке адямиос пӧлы, кытысь со солэн сыӵе возьдаськон сямез. Уг дӥсьты. Ну вот кытысь со, вот со, ведь сое нокин зӥбыса уг возё ведь, ымдыен усьты уг шу. Вот кытысь со сямъёс пото. И мон валай, что туж тросэз всё-таки генетика. Со кытысь ке. Вал дыр со генетика, всё равно вал дыр улонын учыр. Кыӵе со учыр, со и только ещё пинал ай, кудӥз вераськыны уг быгаты. Ну, сям, ну, мынам озьы ик нылы тань, ну, тынад тоже удмурт ук. Удмурт, но возьдаськись, а мукетыз ведь ӧвӧл возьдаськись. Кудӥз? Ваня-а? Пичиез. Пие. Ну, не знаю, мынам вот малы ке но. Мынам просто шуисько, ваньзэ вроде бы озьы лэсьтӥськод, что... Мынам нылы уз вазьы магазинын удмурт кылын, а пие вазе. Молодец. И генетика вал-а со. Ну, со ӵужмуртэтъя мынэмын, со сям. Ӵужмуртэ, ӵужмуртэд, Юкаменский ёросысь. А, ӵужатаед. Ӵужатаед. Ӵужатаед, я. Со весь шуэ вал, куке куное со доры ветлӥськом вал, Можга ёросэ. Со шуэ вал, ну, минчоетэ, ойдо вотякез веникен жугом шуса. Алигес мон, а мон ведь алигес тодӥ, что со, ну, как, бесерман. А со ведь вотяк, наверное, уг шу вал. Со малы озьы шуэ вал дыр. А тон озьы это, уд малпаськы вал ай соку ведь. А, и али малпасько, вот со монэ иса вал дыр озьы шуса. А тон уд но валаськы вал, иса. Мон бесерман, а тон вотяк. Да. А тӥляд кӧня кыстӥське та программады? Бесконечно? Уйшор бере. Дырыд вань ке, пуком, да. Ӧвӧл, а кызьы здесь, регламентэз-то кыӵе? Тӥ ваньзэ вандылоды? Одӥг пол ми пуким быдэс час. Одӥг пол пуким 20 минут. Милям эфир паськыт, кӧня потэ ведь, да, просто адямиослы, кызьы шуод, акылез медам поты. Шуозы, акыльтэ. Кинлы акыльтӥз, соос кошкизы ни. Ага, валамон. А кинлы тунсыко, соос али учко на милемыз. Эшъёс, та вал «Нуназе» подкаст, сӥзисько тӥледлы шудбур, тазалык, ваньзэ умойзэ. Выжом туннэ выль дауре, Даур ТВ-ен. Ӟеч.